No, mae'n mynd at Alfie. Mae Thomas mewn a ceri o le allan ar yr asgell dde. Mae'n anwybyddu Thomas dros dron. Mae'n cael y bel nawr. Y bas ymlaen, yn ceisio troi Pete. Pete mewn dau feddwl yn cyflwyno'r bel at Lyfridge. O, dyna chi ergyd ar y foli gan James Lyfridge, y prif sgoriwr. Hanner cyfle oedd hi, foli hyfryd. A Michael Jones yn gwneud yn dda i arbed. Clark yn colli'r meddiant, Davies tu fewn at Rittenberg ar i drod chwith. Cyfle eiraidd i'r ymwelwyr i fynd ar y blaen. Jones, fe fydd yna 2 funud wedi ychwanegu ar ddiwedd yr hanner. A'r bas ymlaen, dim cam sefyll yn erbyn Lyfridge. Lyfridge dros ben Jones! Ac mae'n ei sgorio! James Lyfridge, dim ond hanner cyfle sydd angen ar hwn. Ac mae wedi rhoi'r cochion ar y blaen. Y bas o'r cefn yn hollti'r amddiffyn. A Lyfridge yn codi'r bel yn gelfydd dros ben i Michael Jones i 7fed gôl o'r tymor. Owen yn ei lledu ddi at yr eilydd Cartwright yn erbyn George. Mae'n troi am yn ôl. Dyma Hajdari. Chwarae bach twt gan y Derwyddon. Lle gan Kershaw! Ergyd nerthol, bollten gan Kershaw. Ond ychydig dros y bar. A mae'n parhau. Llanelli 1, Derwyddon dim. Unwaith eto, mae Llanelli'n chwarae'r gêm o'r cefn a mae Davies dim ond yn cyrraedd hanner ffordd i fewn i hanner ei hunan. Maen nhw'n denu'r pwysau yna. Dwi ddim yn deall yn dyna ni, ond dyma Davies yn ei lledu ddi at Lyfridge. Lyfridge yn erbyn Pete. A mae Lyfridge heibio iddo fe. Mae Jones yn disgwyl ar y canol. Jones! A mae wedi dyblu mantais Llanelli. O, dyna chi symudiad. Jordan Davies mlaen at James Lyfridge. Lyfridge heibio i Pete. Nath Pete ceiso troseddu. Nath e ddim. Lyfridge yn gyflym. Y croesiad yn berffeth at lwybr Chris Jones. Jones ar y postyn pella. Yn ei chladdu ddi heibio i Michael Jones. Andy, many congratulations. A first home win of the season, 3 points, a clean sheet. You must be delighted. Yeah, definitely. It's been a long time coming, and I think anybody was here that watched the game today was thoroughly deserved. I thought, from the first minute to the 90, we deserved the 3 points. We worked hard this week. We put extra work in off the field tactically, and it's shown. But another point as well is we've had 11 senior boys to pick today, and that's been I haven't been able to pick 11 senior boys. I think it's close to 6 weeks. And that's a difference. We know we've got that quality. We know we can stay in this league, but as long as we keep everyone fit and everyone from suspension, I still think we'll be fine. Hugh, pnawn anodd eich tîm chi heddiw, a byddech chi'n cytuno bod chi'n bryn o syniadau? Dwi'n meddwl oedd Llanelli yn wych heddiw. Oedd wedi gweithio ni allan ac wedi costo ni lot o broblemau ac weithiau rhaid chi roi cyfod i nhw, ond lot o chwaraewyr ni ddim troi fyny heddiw. A hwnna ydy beth siomedig. A i chi yn chwarae'r gêm yma o chwarae'r y bel o'r cefn yn ymyneddgar iawn, pasio i'r ochr ac yn y blaen. Dyna'r beth mae Andy Hill wedi gofyn am? Mae gyda ni llawer o chwaraewyr arfer chwarae gyda Abertawe, so mae'n gwneud synwyr i ni chwarae fel ni. Os neb yn 6-6 yn y tîm ni, so beth sy'n bwysig i ni cael y pel a yn y diwedd fynd i sgorio gols. A fi'n siŵr bod y buddigoliaeth heddiw wedi rhoi lot o hyder i'r tîm wrth edrych mlaen at adeg yn y dolyg. Dwi'n credu ni'n bant o'r gweilad o'r tabl hefyd heddi, so gallai hwnna dechrau'r tymor i ni a gobeithio wedi cael relegated yn y diwedd.